Kasonara, diosa de la tormenta. Un día el dios Dapichi obligó a todos los servidores a que sean responsables de sus trabajos. Kasonara, la diosa de la tormenta, que es muy antigua y viejita, tenía como tarea principal formar las nubes en el cielo y la lluvia, pero también escuchaba los ruegos de los Qom y les concedía favores. Cierto día estaban los Qom afligidos porque brotaban de sus manos verrugas, muchas verrugas que los producen los espinillos de las distintas tunas del monte. Sus manos parecían enredadas por collares de todas las verrugas que tenían. Para tranquilizarlos, el gran chamán o cacique les dijo a su gente que podía confiar en Kasonara y pedirle que mágicamente les llevase todas las verrugas. Pasaron los días hasta que el gran cacique o chamán rogó al cielo para que venga la tormenta y se lleve todas las verrugas que estaban como collares en las manos de sus gentes. Todos se lamentaban. Los mayores, los niños, una mujer rogaba: abuela, Kasonara, llévate todos los collares que están en mis manos, te pido que tengas misericordia. Al escucharlos, enseguida vino la tormenta, tronando venía Kasonara. Contenta venía entre las nubes negras en busca de sus collares. Al otro día, sin que nadie se diera cuenta, comenzaban a desaparecer mágicamente las verrugas de las manos de los Qom. Finalmente se cumplió la orden que había dado el dios Dapichi de que todos sus servidores trabajasen. Kasonara había cumplido su tarea ayudando a los Qom, llevándose las verrugas. Hoy en día algunas personas no creen en lo que dice el dios Dapichi, pero sería bueno que escucharan a los que habitan allá arriba. Aso Kasonara. Poso na so Dapichi inapega nawak na majepi latak da nakayakan kakaya makalek takalma na che netanya. Aso Kasonara kaya makalek ra netay nalok na pigem tak nahawot na che na Qom kaya wanakchet tak kayot na lakayakat. Seso oy kiyay oy napigara iseda kaya sila aso Kasonara. Kaya sila ra iate anam kirelapi. Suara kanaliktak nam jepat to napi na che uona ne. Wanya na che noon kirela. Puso na ipakchigi nam siyawapi na sigim na anan kirelapi na luaze woso inapek siwa takaget kawot. So ikiray ya sila napigem raw o kahawot takanamaka so netanya nalawo kupagom na che ina nawot dilimget aso Kasonara to tapigi igen aso mulkolapi aso mazi kita igin anako wo aso alo inapeko kome awatse na arkolapi netagia nanya kokona ayem au choren na cheke gra na tamnak seso ko au ginat inawak so yipi tarna nyakyolekpi lianak kung woso sananumara pal anam kedelapi ipak chigira la tanak so Dapichi nagina kwaktaigi woona iqolget woona ya makten onay grasa maktena na pasigem netoot na pigem lekpi aso Kasonara to sapek asumaze ya kain ulom